Alright, guys. Hear weh mi a go give dem. Wait, hear weh mi a go give dem now. John Chewy. Ah! I say go. Yeah. Something like so. Oh, mi haffi tell dem, yuh know, something like so. And dem loud, dem very, very loud. Wait, dem loud. Mi know what that, mi know that sound. Wait, wait. Black bird that, man. Black bird. No, no, no. What's up, guys? Done know it's your boy Nathan. And your girl CC. And your girl Raven. And your boy Damian, yeah, man. From the Jamaican Grand family. And today we deh back. And with the next video, guys. So before we get into the video, mi want to know. As I can see right down deh so, yeah, right down deh so. Like. Which part? Oh, fi yuh left? No, right down deh so. Right down deh so, man. The white title deh so. Yeah, yeah. Yeah. Yuh see the title already, guys. So we a go do guess the sound. The animal, challenge. Animal edition. Animal edition. So like, share, comment, and subscribe. Stay tuned. Subscribe, subscribe. Why yuh nuh go meet up with Rosa and him? Yo, Rosa, mi ready style, yeah. I mean, it a wake dem up, yuh see mi? Wake dem up, wake dem up. Subscribe, guys. Yeah, man. See, we and the Jamaican Grand family link up, guys. So, dem link inna the description. So, want to know, go down, go over to dem channel. Like, share, comment, and subscribe. Make dem know seh CC and Nathan send unu. Yeah. So, just show dem bare love, guys. Subscriber, guys. Yeah. Get dem to even that, guys. The aim is more than that, but I even that. Yeah, guys. Please, guys. Yeah. Yeah, man. So remember fi like, share, and subscribe. Please, guys, fi sure, no. Ha! Buddha bless you. Yeah. Yeah, guys, show dem some love. Yeah, man. Whole heap a fun, yuh know? Yeah. Yeah, man. Whole heap a ting dem go on with over there, guys. Yuh know seh family channel dem. Yeah, guys. Everything include. Wait, what your name again? Dem prank cockroach inna mi food, guys. If yuh don't see that video yet, guys, check it out. Look, look down. The link fi that, we have that link deh we a go leave. Fi the roach? Cockroach prank. Yeah. Yeah. Real cockroach, yeah, guys. Yes, guys. Real roach inna mi food. I guess roach all a crawl out of the food. Yeah, when I roach get, when I roach get weh, yuh know. Yeah, man, yuh just look by the real roach. Real, like this one, remember? That fake, guys, but him put live roach. Yeah, guys, so yeah. We a go get into the video now, so just stay tuned, watch out the video. Watch the ad. Remember to watch, yeah. Not bother tell dem, 'cause CC just post it. Hey, guys, this one, man. Yuh done know, yuh know. Silent River run deep, right? And yuh can't mess with mi. Yuh be tough. Yeah. Guys, don't worry. You'll see the video when I'm getting him back. Yeah. Don't worry. But guess what? No, no. Mi remember. Same thing with mi too. Yeah, man. Nobody feel like seh my badness shiver down, yuh know. 'Cause mi and mi a come for soon. Dem feel like seh mi nah go with nothing, yuh know, but I think dem know what they inna this. Yeah, man. When yuh, hey, when yuh least expect it, yuh lick it like boom, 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 boom. Yeah, man. Yeah. You can't. And the thing guys, yeah. We're going to jump right into the challenge right now. Right now. So, right now. We just a go pick who a go go first, 'cause mi can't bother with the people. Eeny, meeny, miny, mo. Get your puppy by. Alright, alright, alright. No, no. We a go do couple versus couple now. Yeah. Yeah, but guess what? 5 5. 'Cause dem sound, the sound dem hard. Hard, dem hard. Yeah, 5 5. So. Alright. We a go mek five sound and dem a go mek five sound. We a go figure out what kind of sound dem a mek and dem a go figure out what kind of sound we a mek. A belch, that belch, belch. Sure. Animal edition. Oh, which animal belch? Animal. Which animal belch? Oh. Human. No, wait, wait. Yuh seh sound, yuh know. I seh human edition. But him seh sound, I mean, I don't know if he started. Alright, who's going to go first? Alright, unu go first. I never dem go first. The Yes, you go first. Yes. You go first. Yeah, man. First. You make a video. You make a sound. That's the easiest. A goat. Hey, hey, you can't do no more sound. Hey, I tell you now. CC go fi a goat. A goat. A goat, people. Yeah, but mi nah have that. Goat. Alright, listen up. Listen for my sound now. Ribbit. Ribbit. No, sir, what kind of frog? Frog. What kind of frog? No, sir. Oh, God. Mi waan fi see dat frog deh. Alright, mi a go. Hey, hey, watch out. Alright, wait, wait, wait. If yuh fraid a frog and yuh bring up frog business. Yeah, dat nuh matter. Mi fraid a dem 'cause di sound. Okay. Alright. Oh. Your question, guys. Mi a go give unu one, unu nah go get. Wait, someone, someone again? Nobody ask mi, because yuh know better mi. Yeah, which sound this? Which sound this? Let mi go again. Yeah. Woo, woo, woo. Oh. No. And that's all. And that's all. Dem go oot. Dem have one. Alright. No, you know, I know. Alright. Alright. Before yuh mek we just tek it points and yuh go. No, no. Alright. We a give dem, what animal name again? Oh, ah, it's like a You can say monkey. Monkey dat. Fly pon tree. Monkey. And so monkey go. Yeah, dem swing, dem swing, dem swing. You say fly pon tree? Oh, mi mean jump pon tree or something like that. Mi go do no one. Oh, here, guys. Go on. Mek one know later. Mi nuh just give di owl. Yuh know what sound? Di, wait, animal name again, mi laugh. Laugh. Laughing animal. You know what I mean? Laughing animal. You know what I mean? Snake. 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 Yeah, how can a laughing animal yuh have ask mi about? Yeah, dem have animal weh laugh. Yeah. Animal. Yeah. Hyena. Hyena. Exactly. Hey, B, seriously? Hyena. Alright. Hyena. But nobody don't know that. Alright, we are going on now. What is? Oh. Lion. Lion. Already. Yeah, already know that. Already know that. Already know lion. We nah go do no simple, easy, cheesy animal weh unu see every day, yuh know. I fi give dem something weh dem nah see every day. Okay. It's like, wait, wait, wait. I'm a bird. Mi don't know if But yuh tell mi seh a bird. Bird. Exactly. Wait. Bird. Seh one bird, and yuh have to put Alright, guys. Hear what mi a go give dem. Wait. Hear what mi a go give dem now. John Chewy. Ah! I say go. Yeah. Something like so. Oh, mi nuh fi tell him, mi nuh fi tell him. Something like so. And dem loud, dem very, very loud. Dem loud. Mi know what that, mi know that sound, wait, wait. A blackbird that, man, blackbird. No, no, no. Blackbird. No. Do it again. Yuh want a hint? No, do it again. And dem loud. Mi know what that, mi know the sound. Dem nah catch it inna, guys, but we see. Mi know what that. They are some flightless birds, guys. What? Dem can't fly. Dem can't fly. Penguin. Bird. No. Oh my God, no. Penguin. Seriously? Penguin nuh mek that sound deh. Yeah, mi seh some bird, but mi can't remember her name. Alright, so yuh give up? Yeah, man, she give up. So yuh nuh give up? Hmm? Yuh nuh give up? Think, man. Hmm? Alright, my turn now. Yeah, yeah. Give up, give up. She give up. She give up. She give up. Alright. Yeah, man. So yuh don't talk for yourself. Yeah, talk for yourself. Alright, guys. Peacock. Peacock. Ah. Alright, hear mine now. Quack, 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 quack. Duck. Oh! See, see, I look like she don't know. See, I look, see, see, you don't know. Like she don't know duck. See, see, you don't know. I coulda want this man. Alright, I give dem a next one. Go on again, go on again, go on. Fox. Cow, cow. And a moo, he seh a moo. It don't really matter. He seh moo. No. And a moo. But yuh know seh cow nuh seh moo exactly moo. Like how dem tell yuh from young seh cow seh moo. When yuh listen good, yuh know, no moo, yuh know. So yuh nah hear, yuh hear the M part. Yeah. Yuh hear the M No, part. But mi nuh business. Mi nuh hear no moo. Mi just want know seh mi get it right. Alright, I get it. Mi nuh hear no moo. True. I just want to go. Kum, kum, kum. Yes, yes, yes. Animal. Yes. Yeah. Kum, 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 kum. Stop telling no. How dem go? How dem go? Kum, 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 kum. Woodpecker. Woodpecker, yes, woodpecker. Mi nuh remember name, mi nuh. Shoulda tell mi. Mi nuh remember breaded something whatever, but yeah. Something up a yard. Woodpecker. It, woodpecker. Alright. Alright. Mi got, mi have one, mi have one. But we just give dem a fi dem time. Yeah, yeah, mi know. Bees. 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 Yeah. Everybody know bees. Alright. Cool. Alright, mi have one. My God, guys. Oi, oi, oi. Yeah. Cricket. No. A cut lizard, a same thing. Stop that. Cricket and cut lizard a nuh same thing. Mm-hmm. Lizard. Oh, cricket same video? Yeah. No, I want different video. Oh. Di whole thing start run inside fi be. But mi never tell dem answer. So if yuh tell dem answer, dem nuh get it. A true, man. Cha cha. Wait. So, you might give away a point. You just a give away answer dem so. Mi a give dem a animal now. Mi a go find fi a animal to give dem a name. Oh, dat one go do. Donkey. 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 A donkey dat, donkey dat. Alright, mi have one. Mi have one. A food time, a food time. Food time. Nee. Sheep. No, mi never seh baa. Nee. No, yuh nah get it, 'cause mi nuh know what. Alright. Nee. It come from di goat family, though. Figure it out. No, no, I fi give yuh a hint, 'cause we go a hint, yuh know. Nee. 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 Camel nuh mek dat sound. Mi not even know what camel go. Mi never hear camel a mek a sound yet. Mi nuh know camel go. So, yuh know, I give up. Yeah. Give up, man. Yeah. Horse. Horse. Monkey. So not even know horse go. Alright. Mi a go give dem a next. Watch it now. Who mi a go give dem now? So, yeah. We ready? Alright, one thing, one thing, one thing. Who mek dat sound? What? Who mek dat sound? Mi nuh hear no sound. But donkey gonna mek di same sound deh, yuh know. Donkey, horse mek dat sound deh, but yuh have something else weh mek dat sound deh. And then, oh, it go again. Like, it sound like laughing in a way. Dem sound. Oh, it go again. What, llama? No. Oh, it go. How yuh know dat? And yuh don't know it. Why yuh ask a question yuh don't know? Eh? I go. No, man. Dat too CC don't know. What is this one go? Something like so, man. Alright, watch out now, watch out now. Watch, hear mi, yuh know, 'cause mi know yuh give up. Zebra. Zebra. Mi nuh know zebra go. Mi nuh know zebra go, yeah. I don't know. But, alright, hear dat one, yuh know. Yuh better know, yuh don't get dat one, yuh know. How about dat? Dog. But yuh nuh fi answer, a dem fi answer it. And yuh now get. But yuh ask mi. No, a dem fi answer. She right, she right, she right. A crocodile? Oh, no crocodile bark like dog. Yeah, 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 yeah. But yuh shouldn't answer it. Show mi di answer it first. Yeah, but dem still nuh get it. Dem get it, a crocodile. Dem still nuh seh dog, a dog, mi seh no. Yeah, because yuh seh dog and mi seh no. Hey, come on, man. I mean, yuh ask mi question. I know yuh. Yeah, I better not go get it. Alright. I know yuh. Chance? Yeah, yeah, one man. Yuh know di animal fi give dem, alright. Mi can't mek di sound dem inna Nathan. I don't know if yuh do dem. Alright, mi have one. Yuh have one? Alright, give dem it. Don't, yeah, man. Cluck, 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 cluck. Chicken. Chicken. Squeak, squeak, squeak. What? Squeak. I know yuh fi give dem, a dem fi give it. Yeah, man. Hey, dem, it gone, yuh know. Yeah, alright, man. Ready? Mi have a sound fi dem. Yeah. No, man. Mi nuh know why dem sound like all baby a bawl. Puss. Yeah. A meow yuh fi seh, I'm alright. Mi nah seh it too clear. Yeah, yeah. Fi we get it. Alright. Nah seh it too clear. Squeak, squeak, squeak. Rat. Mice. Yeah, I want next one go so too. Mi have one. Guinea pig. No. No. Mongoose. Mongoose. Alright, yeah, man. Give it to yuh, mi have one. Oh, a food time. A fi dem time, but yuh know, so we are. We nah none. Alright, mi have one. Go on, we nah get dem whole heap. Ow! Wolf. Wolf. It's a one animal, man. Yeah. Alright. Every animal sound dem man alone, yuh know. We still nuh have none? Yeah, one more. We have one. Oi, oi. I seh it go. Yeah, something like so. Oi, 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 oi. Ah, no, no, a something I want to say. Oi, oi. Cog. No. What? Oi, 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 oi. Donkey. No. Yuh can't seh donkey and yuh give it donkey. Oi, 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 oi. Mi nuh know what dat. Seal. Yuh know what? Yo, no seal. No seal nuh deh a Jamaica, dat. No seal nuh deh a Jamaica. Mi nuh know yuh a talk bout no seal. Oink, oink. Pig. Alright, ready, ready, come. Yuh haffi catch him when yuh least expect it, man. How it go? No. That is a cow wheeze. Alright, no, mi a this one now. Which? Something like that, dem do it. Alright, no. Tell mi now. Alright, tell mi this. Unu nuh know weh unu ask mi seh. Tell mi this. Which animal weh can talk? Like, weh can talk? Weh dem talk? Like cat. Yeah. Which one is animal weh can talk? But like literally talk. Yeah, man, talk. Cat. Cat will talk. No, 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 don't get it, don't get it. Wait, someone name. Don't get it, don't get it. Parrot. Parrot. No, I true mi can't remember the name. Parrot. The parrot. Wait, wait. Yeah. A parrot. Parrot. The parakeet. Yeah, parrot. 'Cause mi know seh a parrot, yuh know, but I true mi can't remember the name. Parakeet. Pause the video. Pause it. Alright, so. Next, alright, the last one. Question. Last one, and we a give dem the last one. Yeah, come on. Alright, here now. Yeah. What? Ooh. There you go. Jesus, when Alright, go on, go. Mi know, mi know, mi know, mi know, mi know, mi know. Yeah, all no, kind no, no, no hole, no hole. And then a bald-plate we call it, yuh know. But dem have a different name fi it. Dem call it, Ground dove. No. Something like a pigeon. Ooh. But White wing. No, no, white. It have a name like bald-plate. Yeah, bald-plate the name, a bald-plate. Barbie dove. No, Barbie dove. But just the Barbie. Yeah, guys, so Say Barbie dove. Yeah, she get that one, so. Alright. We made it to the end of the video, Yeah, man. guys. Yeah, man. So please remember to like, share, comment, and subscribe. Go over to the Jamaican Grand Family. Yeah, watch out dem video, guys. Watch it go straight out, guys. Mi nuh mean like fi watch this and skip out and Subscribe. Like, you know, do not just watch it and don't subscribe. Yeah, man. Yeah. So press that thumbs up button, comment down below inna dem video, guys. Right down there. Right down there, so guys. So, yeah. Wait, wait. Subscribe. Hey, mi a go tell Rosa. Subscribe, guys. Make sure to subscribe, you know? Rosa. You love him style too much. Yeah, guys. Don't forget to subscribe. Guys, thank you for the support. Watch the ads dem and we out. Yeah, man. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.